Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Resident Evil 7 Biohazard uff Pälzisch. Es Hauptspiel is zwar vorbei, awwer es gibt neie Sache. Und zwar hab ich mal für die Zusatzinhalte es verbotene Filmmaterial runnergelade, genauso wie Ethan muss sterben. Awwer ich würd sage, da ich do sowieso wahrscheinlich faile werd wie die Sau, kommt das als drittes Bonusvideo. Wir machen erschtmol 's verbotene Filmmaterial durch. Als Beweismittel auf der Baker Farm sichergestellt, wurden diese Videokassetten nie zuvor veröffentlicht, bis heute. Sie enthüllen einige der Tragödien, die die Gefangenen der Bakers erleiden mussten. Das klingt doch gut, oder? The pretties my little girl has given me! Boah, das sieht ja schon richtig heftig aus, oder? Ja, und do hämmer zwee Sache im Rahme von Volume 1, beziehungsweise vom erschte verbotene Filmmaterial. Zwar hämmer Albtraum mit Schussen, genau, mit Schusswaffen, Fallen und Fähigkeiten bis zum Morgen überleben. Sieht aus, als würd ma gege viel, viel Schimmler kämpfe. Und dann hämmer Schlofzimmer. Schlafzimmer. Einem Raum nur durch Einsatz ihres Verstandes entkommen, was mir wahrscheinlich schlecht gelinge wird, da ich immer Pech beim Denke hab. Dann, bald erhältlich, is dann 21. Das is dann beim verbotene Filmmaterial 2 mit dabei, genauso wie Töchter. Ich glaub, das erscheint am Valentinstag im Zuge von dem DLC Not a Hero, was ich natürlich ach spiele werd. Also es wird wahrscheinlich alles in top aktuell am selbe Tag erscheine, da ich zuerscht die Hauptkampagne veröffentlich. Awwer ihr werren uff jeden Fall das ganze verbotene Filmmaterial und ihr werren Ethan muss sterben und ihr werren Not a Hero, kein Held und so weiter und so fort. Ihr sehn alles uff meinem Kanal. Absolut kee Panik. Das is mei totales Prestigeprojekt. Deswege, ihr werren uff jeden Fall alles sehe. Ich hab mich so sehr uff alles gefreet. Awwer, da würd ich sage, mir fangen doch direkt chronologisch a mit Albtraum, oder? Mit Schusswaffen, Fallen und Fähigkeiten bis zum Morgen überleben. Da hab ich nämlich Glück, da muss ich net überlegen, sondern nur überleben. Und mit dem Pech beim Denke komm ich schon irgendwie noch hoffentlich durch. Awwer, ey, ohne Witz, Leute, es is so peinlich, als wenn man dann vor Publikum uffnimmt und hat am Anfang diesen fetten Klotz vorm Kopf, dieses fette Brett vorm Kopf und man sieht einfach Sache net und is nervös dann. Und dann wirkt man wie der letschte Dappschädel. Das kann als vorkomme, vor allem bei so em blinde Let's Play. Also seht mir's bitte noch, wenn ich bei Schlofzimmer net allzu helle bin. Awwer jetzt mache mer erscht mal Albtraum. Nachtangst. Zum Freischalten den Albtraummodus abschließen. Die Belohnungen für Albtraum und Nachtangst ansehen. Heieieiei. Albtraum von Beginn an spielen. Highscore 0. Die Flucht endet hier. Clancy hat sein Bestes gegeben, aber er konnte Jack nicht davonlaufen. Die Treppe heruntergeschleppt und in den Keller geworfen, röchelt Clancy in der schimmelverseuchten Luft, als Jack die Tür in die Freiheit zuknallt und sagt: „Schnall dich an, du wirst bald deine neuen Freunde treffen.“ Okay, also mir spielen mal wieder Clancy. Das is gut. Ich mochte Clancy ach schon in der Demo eigentlich. Und ich fand's sehr, sehr schade, dass der halt durch de Lucas gestorbe is. Und ja, jetzt sehn mer noch e bissel mehr von dem Leide von dem arme Kerl. Awwer es is gut, dass mer wieder so e vertrautes Gesicht spielen. Dann wolle mer mal losmache. Loslege. Clancy Jarvis, der Name is awwer verborge. Bissel. Durch Pixel. Where am I? Okay, sin mer hier in vertrautem Gebiet. Oh oh, oh oh, mach was, Clancy. Fucking kidding me. Mach doch was, Clancy. Ah, ich glaub, mir sin im Keller, ne? Kann das sei? Überleben Sie bis zum Morgengrauen, oh Gott. Ja, mir sin im Krematorium. Und mir hän kä Waffe. Do is irgendwas. Sammeln Sie Reste, um Waffenmunition herzustellen. Okay. Ich nemm die Flinte. Dann nemm ich die Pistole. Ich nemm Pistole-Munition. Ich nemm Flinte-Munition. Etwas mehr Flinte-Munition. Ich nemm vor allem ach eens, zwee. Ich kenn mich doch. Drei do defu. Ätzmittel hab ich net die nötige Sache dafür. De Granatwerfer könnt ich zwar nemme, aber das is mer zu arg. Nee, do nemm ich lieber nochmal Pistole-Muni un spar mer de Rescht erscht mal. Okay, ich hab die Flinte. Un ich hab die Pistol. Das sollt erscht mal reiche, um mich zu verteidige. Was is das? Pressen produzieren eine stetige Menge Reste. Okay. Okay, mir hän gleich Mitternacht. Jetzt geht's gleich los. 5 Stunden bis zur Morgendämmerung. Ach du Scheiße. Oh Mann, oh Mann. Do pausiert das Spiel wenigstens. Do kann ich Kruscht sammle. Also mir müssen im Keller überlebe. Meine Fresse. Okay, dann schnallt euch a. Okay. Den Resten können Sie Fallen aufstellen. Alles, was die Drahtfalle berührt, endet mit einem Knall. Danke, T.S. Eliot. Ich glaub, das war T.S. Eliot, der gesagt hat, "The world ends not with a whimper, but a bang." So endet die Welt nicht mit einem Wimmern, sondern einem Knall. Oh Gott. Ach du Scheiße. Hi, Schimmlibus. Ach du Scheiße, bin ich aber verschrocke. Uah, do kommt schon wieder einer. Batsch. Du Kotze-Typ. Oh, okay. Das reicht anscheinend schon, um die zu kille. Hi. Diddly ho, Molderino. Ey, wie, du kannst zwee eistecke? Ich glaub, es hackt. Oh, Scheiße, das wird heftig. Hi. Okay. Boah, bleibst du liege? Okay. Und du bist ach kaputt. Oh, Scheiße, noch einer. Okay, ich glaub, mit dem Durchlauf kumm ich net so gut weiter. Hab ich irgendwie so im Gefühl, muss ich sage. Ich mag wieder zurück ins Krematorium. Nicht herstellbar. Ja, natürlich. Scheiße. Okay, do brauch ich Ätzmittel. Do bin ich wieder. Okay, 500 hab ich gekriegt. Servus. Okay. Dann gehn mer wieder do hie. Ich mag Flinte-Munition. Noch emol will ich Flinte-Munition. Weescht was, ich hol mer ach Granatwerfer. So. Oh, wow, wow. Halt emol de Gaul a. Du genauso. Okay. Das packe mer schon irgendwie, hoff ich. Oh Gott. Aber ich bin so jemand, der sich dann wirklich nur auf e Gebiet beschränkt. Das is etwas peinlich zwar, aber ich hab irgendwie ach zu sehr Schiss, mich weit zu entferne. Boah, Mann. Scheiße, scheiße, scheiße. Okay, das mache mer. Oh, scheiße, ich Dappschädel. Hätt ich dra denke solle, dass es mich ach erwischt. Nein! Boah, beeil dich, beeil dich. Der nächste Typ is schon hinter mir, ne? Ja. Gott, lad noch, Clancy, lad noch. Okay. Wow. Boah, Mann. Wenn du mich mal durchlasse würdst. Danke, Kumpel. Okay. Hilfe. Oh Gott. Okay, jetzt hämmer nix mehr in de Flinte. Jetzt muss es so sei. Oh Gott. Oh Jesus, vergess es. Hup. Warnung, besiegen Sie alle Gegner. Jo, ich bin dabei. Irgendwie. Hoff ich. Bitte. So, ich brauch mehr von dem Zeich. Ja. Schlag mal druff. Dann schlag ich druff. Dann gibt's auch e bissel Heilung. Und weiter geht die munter Fahrt. Boah, Mann. Ich. Boah. Wow. Okay, von wege, die halten net so viel aus wie die annere, ne? Mit de annere kumm ich besser zurecht. Alle Pressen wurden gestoppt. Ach du Scheiße. Ich will net, dass die Presse gestoppt werre. Ich wollt noch nie, dass die Presse gestoppt werre. Ich lieb doch Presse. Okay. Huh. Uh, das gibt mir noch zu viel. Das gibt mir noch zu viel. I'm not dying down here. Oh Gott, ich hab erscht e Stund überlebt. Ach du Scheiße. 4 Stunden bis zur Morgendämmerung. Ach du liebi Zeit, ich hab erscht bis ense durchghalte. Pressen wurden wieder gestartet. Dankeschön. Okay. Das erschte Level hab ich schon gepackt. Das is gut. Dann würd ich sage, mehr Flintenmunition. Mehr Erschte-Hilfe-Arznei. Paar Flammegranate. Ja. Dann starten mer doch schon mal recht gut in die Runde hier, ne? So. Okay. Dann schnallt euch mal, ihr Kotze-Type. Jetzt wird's fies. Oh nein. Keep it together. You survived this far. Oh Gott. Ach du Scheiße. Nein, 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 nein. Dankeschön. Herr Schimmel Deluxe. Upsala, da hab ich dir wohl Ärmel weggeschosse, mein Lieber. Tut mir leid. Alles mit Absicht. Huch. Oh, das war in die Klöte. Entschuldigung. Das war net so die feine Englische. So. Okay. Das lief doch ganz gut hier. Ey, erschte uff. Erschte uff. Oh oh. Okay. Alles klar. Ich bin mal gespannt, ob mir diese Resident Evil typische Raketewerfer noch kriegen. Do bin ich extrem gespannt drauf. So. Oh, das is en großer. Das is ein großer Brocken. So. Jetzt du noch. Zack. Ich fühl mich hier eigentlich ganz wohl, muss ich sagen. Ja, is gut, Großer. Net rumpiense. Uh! Ich hass es, wenn ich denewe schieß. Hier werden langsam richtig viel, Jungs. Ich muss sagen, das nervt mich e bissel. Hör uff, dich so zu schütze. Du Gsicht. So. Ich hab jetzt auch e bissel Flinte-Munition. Das is, glaub ich, mein wichtigstes Gut hier, die Flinte. Okay, ich könnt mich emol heile zwischedurch. Dann laaft's doch wieder ganz gut. Der Clancy hat aber net so Genom-Kodex-Uhr, oder? Zumindest mal net, dass ich's gsehe. Wow, net, dass ich's gsehe hätt. Ich glaub, ich sollte mir ach dringendst in der nächste Runde Ätzmittel hole. Weil ich glaub, do is dann so en schöner Bonusraum oder so, wo es dann tolle Sache gibt. Könnt ich zumindest drauf wette. Warnung, besiegen Sie Jack. Oh Gott! Wie besiegen Sie Jack? Nein! Jack, ich will net! Hau ab! Ich glaub net, dass dir das mehr weh tut als mir. Oh Gott, ich will noch zu der Presse. Ich will noch zu der Presse. Oh, jetzt macht's wieder diese, ich hoff, ihr hört's net, um ehrlich zu sein, diese Spinnemusik. Nein, das macht keinen Spaß, Jack. Wo bist? Wow. Und falls das... Ja, die hat's e bissel mehr mit Käfer als du. Alle Pressen wurden gestoppt. Hämmer hier nix? Oh oh. Oh oh, oh oh, Jack. Hör uff. Geh weg. Jetzt hämmer nämlich e schöni Waffe, Jack. Die hatten mer vorhin noch net. Ich hoff, du hast Spaß mit dem Raketewerfer. Nee, Quatsch, mit dem Granatwerfer. Quatsch. Uah, Scheiße. Aua, das tut doch weh. Das tut doch weh. Das tut doch weh, Jack. Uh. Viel Spaß damit. Oh Mann. Okay, jetzt weiß ich aber, warum ich den Granatwerfer hab. Oh Gott, aua. Nein, lass mich. Ein Wehwehchen, ein Bubu. Nein, lass mich doch in Ruhe, Jack. Ich will dir doch nie was Böses. Hab ich dich? Are you having fun yet? Bissel. Klä bissel. Mein Lieber. Aber ich find sei Sprüche nach wie vor genial. Oh oh. Was machst du? Was machst du da? Okay. When is this gonna be over? Meine Fresse. Ich hab jo gehofft, dass ich das alles irgendwie an em Stück mache könnt, aber wenn ich jetzt noch drei Levels vor mir hab, boah, das könnt lang dauern. Ja. Ich wollte schon immer mal, was wollte ich dann schon immer mal? Wieder zurück zur Presse. Und ich wollt schon immer mal Ätzmittel kaafe. So, das wollt ich doch schon immer mal. Und das werd ich noch schnell wegätzen. Geh ich jetzt nämlich do rei. Und hoff, dass es do so en schöne Bonusraum is. Mit lauter tolle Sache drin. Was hämmer dann hier? Ah, noch e Presse. Geil. Where the fuck are all these things coming from? Okay. Deswege alle Pressen. Okay, geil. Das heeßt, hier hab ich noch zusätzliches Zeug dann, was ich hole kann. Das find ich gut. Da hab ich jetzt zwee Räume, zwischen denen ich switche kann. Oh Gott, ich hab nix mehr. Ich hab nix mehr parat. Das is net gut. Das is überhaupt net gut. Huch. Ne, Hände hoch. Hände hoch. Oh Jesus, oh Jesus, jetzt bin ich dra. Jetzt bin ich echt dra. Scheiße. Okay, jetzt bin ich, glaub ich, wirklich dra. Fuck. Oh, fuck. Hör auf, dich zu verteidige, du Kotze-Typ. Oah. Oh, leck. Oh, leck. Scheiße, ich hab kaum was. Und in de Press is wahrscheinlich aa zu wenig, oder? 600 Zeich. Ich brauch Erste-Hilfe-Arznei. Und ich brauch Flinte-Munition. Okay. Boah, scheiße. Zu viele Moulder. Zu viel Molded. Lasst mich durch. Okay, es wird Zeit zu zündeln. Ihr habt so gewollt. Un ich glaub, die Nacht übersteh ich nimmi. Des is ma zu viel. Un wenn ich hier verreck, dann tät ich sache, do habt er zumindest mol en Eindruck kriegt, wie's geht. Weil des is so e Ding, des kann ma wahrscheinlich ewig spiele un wie ma Bock druff hat. So. Aber des is halt ach nix, was ma jetzt explizit durchspiele muss, würd ich sache. So, hier erschtmol de Schädel verbädeln. Ich glaub nämlich kaum, dass ich des die Nacht noch übersteh, vor allem wenn die Presse agehalte werre un Bäckers Jakob dann nochmol kummt. Scheiße. 10 zu wenig. Was kann ich ma do noch zulege? Flammegranate könnt ich ma noch hole. Oder noch e bissel Erste-Hilfe-Zeug. Des halt ich für sinnvoller. Okay. Ich bin jo eh net so, wie ihr bei dem Let's Play ach gemerkt habt, net so der Gschickteste, was es Ziele ageht. Hörscht du uff? Ich hab nix mehr. Hoppala. Hoi. Oh, du lieber Schimmlustin, Schimmlustin, Schimmlustin. Oh. Losch du mich doch mol durch, Herr Kotzkopf. Gibt's dann des so was Penetrantes? Was, so was immens Penetrantes? Gibt's des? Nee. Okay. So, ich hoff, es macht euch Spaß. Ich wollt ma nämlich noch was hole. Trophäe erhalten in Silber. Weniger ist mehr. Alle Pressen wurden gestoppt. Na, herzlichen Glühstrumpf. Nein, jetzt hab ich noch mein letztes Ding verschwendt. Des war's. Des war's jetzt endgültig, ne? Ja, you are dead. Ich glaub, des krieg ich ach in dem Let's Play definitiv net besser hie, ihr liebe Leit. Reste übrig, Kills. 36 hab ich niedergemacht. Punktemultiplikator basieren auf Überlebenszeit. 3 Stunde hab ich überlebt. Des is doch schon mol was, ne? Na alla. 41.340 Punkte. Reste beim Start plus 250. Erhalten Sie beim Spielstart mehr Reste. 10.000 Punkte. P19 Maschinengewehr verbessern. Maschinengewehrmunition kann an einer Werkbank hergestellt werden. Bei 20.000 Punkte krieg ich ach die Nervengasfalle, kann im Areal eingesetzt werden. Bei 40.000 krieg ich Erste-Hilfe-Arznei mal drei, wird im Inventar hinzugefügt, wenn Sie ein neues Spiel starten. Okay, geil. Ab 8.000 Punkte gibt's de Brenner. Ab 100.000 gibt's Adrenalin. Bei 150.000 entflammbare Tonne. Bei 200.000 44er Magnum Set. Bei 300.000 kriegt ma die Kreissäge. Bei 450.000 Reste beim Start plus 250. Bei 700.000 gibt's die Nervengiftgranaten. Bei 1 Million Punkte verbesserte Pistolenmunition. 1,5 Millionen starke Erste-Hilfe-Arznei, 2 Millionen Reste beim Start plus 250, 3 Millionen Bombe mit Fernzünder-Set, 4 Millionen Punkte M21 Flinte, 5 Millionen Punkte Albert 01R Pistole, 7 Millionen Reste beim Start plus 250 und bei einer Milliarde is es, glaub ich, oder? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nee, bei 10 Millionen unendliche Munition. Ja, geiler Scheiß, oder? Ich würd sache, ich mach des mol privat irgendwann durch und versuch des durchzuboxe. Und wenn ich's wirklich mol recht weit geschafft hab, dann kriegt ihr immer mol wieder so e Update von dem Ganze, ne? Ich glaub, des wär die gschickteste Variante, bevor mer jetzt sagen, komm, wir machen jetzt hier den Modus, eigenes Let's Play draus, weil ich wollt ja eigentlich nur vorführe, was is in dem verbotene Filmmaterial so drin. Würd ich sache, unabhängig von annere Let's Plays, mach ich des privat einfach mol, bis ich so gewisse Etappe gschafft hab. Sage mer mol zum Beispiel hier, bis ich die Magnum mit dabei hab oder bis ich die Kreissäge hab. Dann kriegt er nochmol e neues Let's Play, beziehungsweise ihr kriegt nochmol neue Deel zum Albtraum. Und dann mache mer vielleicht nochmol hier, wenn ich de Albert nochmol hab. Und sobald ich de Albert hab, zeig ich eich mol, wie die Luzi richtig abgeht. Ich würd sage, des wär richtig gut, oder? Ich hoff, ihr könnt damit lewe. Gebt mer doch einfach mol in de Kommentare Bescheid, weil ich find, mer muss jetzt net wirklich jedes Spiel do von mir sehe, sondern nur so eher die Highlight-Spiele. wenn ma gewisse Dinge freigschalte hat. Das fänd ich, glaub ich, ganz fair. Alles klar. Nein, nicht mehr erneut versuchen. Gut, dann würd ich sagen, dann war's das mit dem Let's Play, beziehungsweise mit dem Teil von Resident Evil 7 Biohazard. Und in der nächste mache ma doch mal Schlafzimmer und gucke ma mal, wie viel Pech ich beim Denke dann hab. Also machen's gut, ihr liebe Leit. Mir sehn uns dann wieder. Morje, eiern Yankee.